Lambeku rasanya kok kobong. Dalamnya cabai. Nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Lestari. Hari ini menunya bakso kuah lava. Ada sedikit nasi dan sama lalapan timun. Langsung saja ya teman-teman, mumpung masih panas, kita ngemplok baksonya. Dan sebelum itu jangan lupa untuk berdoa dulu. Mari makan semuanya. Aku mau minum dulu. Simbah batuk-batuk karena itu aku masak baksonya itu pedes banget ini. Sampai simbah batuk-batuk. Kuahnya merah.
baksonya yang gede itu dalamnya cabai. Nih. Cabai. Dalamnya telur. Kuningnya mau tak sisihkan biar nggak kesereten. Tambah nasi. Kuning telurnya ini masih di sini. Habis. Di luaran panas, baksonya panas, wongnya juga panas. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Doaku buat teman-teman semua, semoga sehat selalu, lancar rezekinya, abaikan hal yang negatif dan selalu berpikir positif. Jangan lupa bahagia ya teman-teman. Sampai di sini dulu videonya, sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.